Haimena je tingchu ma i, zai kelum, namai kepaîkeu hezie 6 tingkum 2024, dam mai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North East State Nagaland ge anui gum kau mâ perong hangga kau ramme je pesie hingde makbe gene, peling makbe gene, kecharangkâng tax lutewbe benai, tewkakleube zaine deichat ra hangge kakedungbe lam ramme gene nggi ze Angami Youth Organisation, AYO me ne public rally bam rabe ze Old MLA Hostel Junction, Phulbari, Kohima ge namai kepaîkeu zie 6 dam mai tingchua nchat 11 hige bam gu de lei. Zaine North East State Assam Boko District ge nzenai kepaîkeu hezie 5 hemamai ge ziemmena siame ramme ne kecharangkâng teiwang ze kai kanduibe bam rangkâng seuki State Bank of India gu branch gene kecharangkâng lakna ze chang riak deset riagum ze suttat ti lei ze kacheu de lei. Zaine Romania kedei ge wang rabe kepaîkeu hezie 29 gene hechitkeu hezie 1 riakechangbe henai kum tingkum 2024 gu Masterpiece Global Boot Camp bambe ge North East State Nagaland gene du Masterpiece COO Leaders Global Ambassador, guitar teichi kakesangbe pui guitarist Imnainla Jamir du tat ze kezau gu lei ze kacheu de lei. Zaine Rajasthan Jaipur ge namai kepaîkeu hezie 6 gene kepaîkeu zie 11 riakechangbe ge henai kum tingkum 2024 gu Miss Grand India helui yibe kahelitbe ge ze North East State Nagaland gene du Miss Nagaland ngaube pui Neiketunu Sechu ne du tat ze helit ku lei ze kacheu de lei. Zaine pe kage North East State Manipur ge protest tewbe ge mansapaume journalistme je tewkeleu beibe ziegene Manipur Police sipaime ne Manipur Police sipai Sub Inspector Officer je petâ bam gene kedeibe kangge kai ndi de lei ze kacheu lei. Zaine North East State Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne sa ze mâtei mak ze Assam ge du state gu government ne love jihad gu hingde kaikeu gu de lei ze kacheu de lei. Aipau hingde peu mak sui mak lei dizai na kebang ge kesabe keringting bang ra hangge kamkeu gai ze, zai aize Assam gu BJP State Executive Meeting Guwahati ge bambe gene rangba gai lei. Zaine love jihad gu hingde ze ndaikau lau dizai na sam ne sam Muslim mpeu ne Muslimme makme mpuimi je penui nâu hangge lu lu ze penui mpuimi ne nei mak dizai na Muslimme rasie ge teigut kai mak rabe, zaine mpuimi ne Muslimme rasie je nei mak lei dizai na penâu hangge du lu mak rabe hingde lei. Zai aipaube hingde love jihad kaikeu ra hangge kaneube ze wang kakdaibe Assam gu State Assembly session bam kakdaibe ge introduce tew gu lei ze kacheu de lei. Zai kat gene Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne sa dai ze government gu jobs tabam kanrobe Assam ge patbe leine ze du châugumme Assam gene lungkeume hangrunne pei rabe policy du kaikeu ra hang tew gu lei ze du kacheu lei. Zaine Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma benai Uttar Pradesh State gu Chief Minister Yogi Adityanath wang rabe kepaîkeu zie 27 mai dezai Tripura State ge hera kakellumbe ki Santi Kali Temple teleu hechida gai ze bambe latpatbe tâtew ra hang tat ku lei ze kacheu de lei. Santi Kali Temple hera kakellumbe bam ze Borkatal Kelo, Mohanpur Subdivision, West Tripura District ge la lei ze kacheu lei. Zai Bangladesh kedei ge chuna ting ge kakleube ziegene Indiaram gu External Affair Ministryme ne Indiame leine je samchi chang gai dai mak tane Bangladesh kedei tebeitew tat mak ra hang rang gai de lei. Zai Bangladesh kedei ge Bangladesh gu Prime Minister Sheikh Hasina gu government je nggi ze student leisiname ramme ne tattibe ntak mai ge du protest tewbe ge mina hang 91 peirei chai, zaine hai peirei kahezam de lei ze kacheu de lei. Job quota lam gene du pe kakge protest tewbe gene student leisiname ramme ne kakleube kakbuakbe kedibe pat ze indefinite curfew kaibe gene mina 300 peirei chai lei ze du kacheu lei. Zai Bangladesh Muslimme kiebe kedei ge leisiname ramme ne pe kakge job quota lam gene protest tew beibe ziegene penui pum keringbe peipat ze job quota ze lutuâ dai ni de lei. Kagene chunage Bangladesh kedei Muslimme kiebe bam ge lesiname ramme ne protest tew kakdaibe za Sheikh Hasina ne Bangladesh kedei gu Prime Minister pungbe benai pe gu government peireige nggi ze, zaine Sheikh Hasina ne Bangladesh kedei gu Prime Minister tabam pungbe gene resign tew ra hangge kie ze demand tew ze protest tew kakdai de lei ze kacheu de lei. Zai chige mina hang 90 peirei chai dai di de lei. Chipau ziegene Bangladesh kedei gu Prime Minister tabam pungbe gene Sheikh Hasina ne resign tew lu ze pakringbe pepum nri pe ra hangge Indiaram kedei ge pakmi gai lei ze kacheu lei. Zai Bangladesh kedei gu Prime Minister Sheikh Hasina Indiaram Tripura capital Agartala ge nzenai hemamai hegî nchat kena pi hige wangchang gai de lei ze kacheu de lei. Pe tabam gene resign tew lube changge, zai Bangladesh kedei ge kakleube patbe lam ge BJP gu MP Kangana Ranaut ne du sa ze Muslimme kiebe bam ramme ge lungtemi chai gai rabe bam ngga lei ze kacheu de lei. Zaine protest tewme leisiname ramme ne Bangladesh kedei government gu sam kahekibe bam parliament ge du gut ze hemi ne tuâ kam de lei zai tew nsia kam de lei ze acheu. Zaine Prime Minister Sheikh Hasina ki du tew nsia kam de lei zai protest tewme ramme ne mâ mâ pemi hungbe ramme zai kechâm châmbe ramme ze du hegatat kam de lei ze kacheu de lei. Zai Bangladesh kedei ge leisiname ramme ne pe kakge ndaitewbeibe ziegene job quota lam gene protest tew lau, zaine Bangladesh kedei ge job quota ze ndaikau lau dizai na tingkum 1971 kum ge Bangladesh kedei ge kahereibe ting ge kahereime ki kelak zaine penui kibaume penui changname hangge job tabam kanrabe government gu 30% lupat nibe ziegene lei, zai chipau ze luto ndai nra hanggene nggi ze protest tew lei. Zai Sheikh Hasina nzenai hemamai hegî ge Tripura Agartala gene Delhi tai Hindon Air Base ge wangchang gai lei, zai chige Indiaram gu National Security Advisor peu Ajit Doval benai senior military officialme ne pechu ngau hedau gai de lei. Zai chige pechu pie ze ning tinggeu kai ra hangge kereime sipai securityme ze du Indiaram gu sipaime ze peipat kai de lei ze kacheu lei. Zai Bangladesh kedei gu Prime Minister tabam pungbe gene Sheikh Hasina ne resign tew lube changge pe na rehangpeu ne sa ze pe pui politics ge wang dai ra ma lei ze kacheu de lei. Zai chuna Bangladesh kedei gu government tei kansabe benai Prime Minister tabam pungbe gene Sheikh Hasina ne resign tew lube changge Bangladesh kedei ge pie ze ning tinggeu ra hangge pampau ngga dibe ziegene sipaime ramme ne government tei nsap ku gu lei ze kacheu de lei. Zai West Asia ram ge chuna ting ge kakleube ze ranbibi de lei, tingkum 2021 kum gene Myanmar kedei ge civil war tew ze civilian menai sipaime kakge kakleube pat tibe ze chuna re chang ze sau mak ze lamui, zai Indiaram North East State Manipur ge du nzikum tingkum 2023 gene kakleube patchu di chuna tingkum kat peirei henai kum hangchang dai di ze sau mak ze larei, zai chuna Bangladesh kedei ge kakleube patchu dai ze lamui, zai chirunne mak ze West Asia, Middle East ge du Israelme benai Gaza ge Hamas sipaime kakge kahereibe kakleube patbe ze sau mak gene chuna Iranianme nai Israelme kakge herei ndi ze herei gu dai ra hangge tew ze lamui lei. Chuna ting kedeirei peting sia dibe ziegene anui haimena manting rabe ting chang de lei. Aigene nemai paîkeu hezi 6, tingkum 2024, dam mai tingchua kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze ta de lei.